ñande o defay kosa ɗo o naɓata ɓe. Fayda wiyete kanko fawtinooɓe awa. Haray si ɗum ɗon waɗi, ɗum ɗon waata waɗde sifaaji meɗen ɓe ronka yewtude ɗum ɗo. Ɗum waɗi ko Alhaji en maaki ɗo kon, sifa makko no metti heɓude. Haray ɗum ɗo en anndu ko gootum e moƴƴereeji makko. Ko mi sakkitorta, o musiɗɗo men ɗo, o musiɗɗo men ɗo, Monsieur Alassane Diallo. Ko hanki ɓe wari ɗin e 20 heures. E hoore ko moƴƴi, ko hombo woni ɗum? Jamaa on no tampiri ndiyam moƴƴa. O asi forage haa o gayni. O wi'i, "Oo ɗoo janngo, ari a soodana lan cuveji ɗin, mi joƴƴinana jamaa on, fii yo jamaa on heɓu soulagement fii ndiyam." Hino mo ɗon ko 20 heures ɓe wayri ɗin. E hoore nden moƴƴere, si oo ɗoo feƴƴini hannde. Si wonirii non, haray ko maa ɗum yewtee ɗoo. Enen kadi mo kala e men wattana yila, ɓeyda annda mayde no takko men, mo kala waɗa moƴƴere fii janngo, yo Allah subhanahu wa ta'ala hokku en waɗugol ko moƴƴi, hokka en battane moƴƴe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.